nao. Čang lĕ phara, ngă phara rơi. Ƀu thâo ta rơi năm, ngă ƀu nao rơi čuh ngă. Kâo ƀu nao, kâo nao, pă, kâo nao sa kâo ƀu huĭ răng kâo, kâo ƀu huĭ ƀai răng kâo, ƀiă kâo khăp sa. Kâo nao kâo či ƀa tŏt. Kâo nao ƀa tŏt răng kâo hơi sa kâo, răng ƀa ih mơ̆n. Bơ anai dong biă, mơ̆n tơña ih biă, yơh, ih lĕ anai sa tơlơi yôm mơ̆ng ngă anŭn kah tơlơi mơ̆ng kah phung. Bơ kâo tơña ih biă, bơ kơ bruă hơnai anai ơi mơtut, lĕ sa ƀing miet ih Tuyên, wa Bli, lĕ Ma Čăm, ñu ƀu thâo pơgop, bơ hla kơ lĕ, tui ơi mơtut anai, hla kơ, hăng ih Tuyên lĕ hla kơ mbĭt, mơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Tơlơi hla kơ lĕ, pih bang ta anai, kơnơ̆ng hla kơ kơ rơman đôč. Ƀing Ma Čăm kâo, đôč, kâo đôč, ƀing ñu ngă anŭn đôč, ƀing ñu hla kơ, ƀing ñu hiu đôč, ƀing ñu hla kơ, pul, ñu, ta lĕ hla kơ, săm gru pul, ñu, ih Ma Čăm ñu ngă, săm gru ñu lĕ, hmâo yua pă kâo lĕ, Ma Čăm ih čang ngă, săm gru pul, năm piao yua pơkăl, tơdah ih čang yua pơkăl, ih ƀu dưi đấu tranh về chính trị ôh, ih khŏm nao kơ tơlơi đaŏ, kâo lĕ, ñu nao tơlơi đaŏ. Tơdah yua pơkăl khăp bruă hiăp tơlơi Ơi Adai yơh arăng mă kâo ta, ta hiăp kơ chính trị arăng mă kâo ta. Ñu anŭn lĕ, ih phŏng đa sŏng yua hla kơ yua pơkăl, tŭ ƀuh či thâo đấu tranh chính trị. Thâo ta. Tơdah ta ƀăng lĕ hla kơ đấu tranh chính trị kơ rơman. Lĕ dơ̆ng nê Ma Tôt pơkra lĕ. Rơma thŭn yua pơkra hla kơ, quốc hội arăng công nhận lĕ hla kơ nê lĕ. Ta pô čar mơ̆, ta pô quốc gia ta tĕ mơ̆, dưi kă hla kơ nê pô čar Prăng. Lĕ kă čar Prăng tăm, yua dah Prăng thâo lĕ. Yua mơ̆ Ma Tôt nao pơdah, kruh pơ čar Prăng, hla kơ nê arăng tŭ ư lĕ samơ̆. Ta dưi ôh. Pơdơ̆ng ti nê, ti kơ ñu nê. Ti ôh, ta ƀu dưi. Kơ ti mơ̆ djă, quốc hội, ta quốc hội, quốc hội ƀuh đôč lah. Nao pô arăng pla pơta yua, pơdah, pơdah đôč. Čang kơnuk kơna ƀuh. Yua hla kơ nê, ta mơ̆ hmâo quốc gia tĕ mơ̆ yua hla kơ nê. Čang čang ih lĕ mơ̆ yua kơ rơman. Anŭn. Anŭn hla kơ biă mơ̆, săm gru tăm yua, yua lah yua. Yua hiu tah ñu. Yuan iâu jing, Yuan iâu jing khẩu hiệu jing, khẩu hiệu jing anai yơh. Khẩu tăm yua. Kơ kâo nê ƀu thâo, ñu thâo, ñu pơkra rơma thâo. Ta ña djăp ña Mi, ña kơ cộng sản, kơ Yuan, ña Mi Prăng, kơ ta ña mơ̆ lĕ mơ̆ ngă đa, ngă ta thăm anŭn ƀă. Hla kơ lĕ. Ta arăng ñu, yua ƀă, arăng ña ñu kĭt ih čang Yuan, kĭt ih čang Yuan. Hla kơ anŭn kâo ră ih hă, ñu ngă hla kơ anŭn lĕ. Čuh roh kơ, čuh roh kơ, ƀĕ la, čuh boh tĕč lĕ dih, ta čuh boh tĕč lĕ dih, čar. Yua dah plơi pô ta prăm lĕ ñu tĕč dua. Gah Čơriu dih, gah Čơriu kơ ƀuh dih ñu hmâo tĕč ñu phara, gah plơi pô tĕč ñu phara dua. Anŭn ai ñu pô Tơknong thơ, pô Băm Thot thơ. Ñu pơklah dua ñu hmâo čuh. Čang čang ih rơma, ƀơ, dua, dua tơ ta biă ôh. Pô lĕ dih kơ, thâo ta hmâo quốc gia kơ, ñu biă ta ƀu thâo krăn ta ƀuh ƀu. Samơ̆ arăng pơkra čah đôč anŭn. Sa anŭn. Dua tơ̆ng anai. Ñu ngă mơ̆ng hla kơ pih bang hơbŏh pơtŭk đôč. Pih bang tui anai ta sa ñu ngă ƀu thâo dua klâo. Mơ̆ng anŭn lĕ čuh boh tĕč. Lĕ ñu ngă kơ ñi lĕ, pơñŏp mơ̆ săč yơh yơh lĕ. Anŭn lŏn tơnah ta, yơh ta. Lĕ tŭ lu tơ̆ng lĕ, mơ̆ nô lĕ, ta ƀu hmâo ja si, rơngit. Ñu ngă. Lĕ tơ̆ng mơnah lĕ, tŏk brah čah sar. Mơnah. Lĕ tơ̆ng kơ lĕ, klơi rơngai. Hmâo djăp mơ̆ng anŭn, hla kơ. Pơblang truh pơ quốc hội, Mi tăm pơblang pơ quốc hội. Ƀing nao pơblang. Kâo nao lăng hrŏm, ta ñu, ƀing nao djŭp nao, ƀuh mơ̆n, nao pơblang hla kơ. Arăng công nhận lĕ, arăng tŭ ư, samơ̆ ta kơ dưi pơbiă yua, ta dưi pơdah, ta kơ nao čah pô čar Prăng, ta kơ nao hlak pô čar Prăng, pô Geneva dih. Anŭn ta pơdah yơh. Arăng chấp nhận ta hmâo quốc gia, ta ƀu yua, ta kơ. Čang čang anai, pih bang ta ƀu đấu tranh, ta kơ kơ rơman. Yua ta kơ rơman. Kơ brơi thâo tŭ tŭ, ƀă. Bơ anai dong sa dong, mơ̆n tơña ih biă. Bơ kơ bruă tơlơi mơ̆ng đưm đă lah hlâo dih ta ƀuh leh, hơdră. Kơ bruă ƀing tơpul ta anai lu mơnuih. Kơ đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih. Bơ kơ mă bruă gih kơ dih anai lĕ đa yua kơ arăng pia anai ayŏng adơi ƀôn sang ta pơthai mơ̆ng Campuchia đa ñu pia pơ Canada, đa pia Phần Lan, đa pia pơ Mi, hiư̆m pă lĕ, tơlơi pia tơ ih dŏ hlâo dih. Ok, dŏ đưm kâo čang ruai mơ̆ng hlâo dih. Đang lĕ lĕ, abih bang ta ƀu hmâo nao Canada rai ƀu ƀĭ sa se đôč ta. Yua dah mơ̆ng blung anai Mi yơh nao pơ ta hlâo. Prăng yơh nao pơ ta hlâo. Anŭn. Ta Tổng thống Obama ti djă kŏ ñu ƀu khăp ôh. Ană Jrai ta ba rai pơ anai yua kơ mơ̆ng ta đĕč pô gah anai sa, pô gah Đảng Cộng hòa sa. Pô Obama lĕ ñu Đảng Dân Chủ ñu, Đảng Cộng sản ñu. Yua anŭn yơh, ñu ƀu brơi tah, mŭt rai pơ čar Mi. Joe Biden ñu ƀu čang ôh Việt Nam mŭt pơ čar Mi mŭt blŭk ôh ñu. Yua ñu ka ngă tổng thống. Ƀu, tŭm lŏn ngă tổng thống pă ñu brơi, Jrai ta rep. Brơi. Tui anai dong met. Đa lĕ anŭn ƀơi tui tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu ƀu brơi ôh, mơnuih mơkăn anai mŭt tơma čar ñu, hiư̆m pă kơ dih anai, tui anai ƀôn sang tui čang rơmang anai ñu brơi chấp thuận mơ̆, kơ dih anai. Anăp anai tương lai pơ anăp. Yơh, tổng thống Trump anai lĕ, kơ hơi ta dŏ čang rơmang biă mă. Tổng thống Trump ñu pơnik, anai dŏ pơnik, ñu thâo pơnik, ñu čang mă Yuan cộng sản blah Trung Quốc anai. Ñu čang ôh ta blah, ñu čang mă cộng sản blah dŏ cộng sản, ñu čang Nga nao blah Trung Quốc mơ̆n, ñu čang Việt Nam blah Trung Quốc mơ̆n. Pô anai ñu nao pơ Việt Nam anai, ñu nao ngă tŏ dua boh đảo Trường Sa Hoàng Sa anai. Tơdah Trung Quốc nao pơkă anai ñu soh hăng kâo. Trump laĭ anŭn. Anai Yuan hŏk kơdơ̆p anai. Ñu lĕ Trump ủng hộ kơ ñu, hỗ trợ kơ ñu. Ñu mĭn tơm anŭn. Ñu ră pơnik, chính trị ră pơnik, ră čang. Mă, anai ñu blah Trung Quốc, blah dŏ cộng sản. Anŭn lĕ. Ƀing dŏ či thăn hiăp ôh, dŏ či đăn hiăp, hiăp mơ̆r anŭn, hiăp pơklao anŭn. Kâo ƀu dŏ či kâo rŏ ƀu guah dơ̆ng mơ̆n dŏ či ruai lĕ či čang hŏk phao kâo tang. Lĕ anai rŏ ta phao. Kâo rai yơh. Dŏ čar Mi anai, mă tŏ čang rŭ bruă anai ƀôn sang lăm sa čô ha thŭn dua thŭn pă pluh ƀu hmâo, ƀu hmâo anai brơi lĕ kâo brơi lĕ brơi lĕ. Phao ƀu pă ta tơ̆ng ñu. Anai tŏ ƀu pă phao ta hmâo. Lĕ tơ̆ng anai ƀu brơi kơ ta. Ƀơi. Tơdah ñu khĭn ñu tơgŭ pơ ñu, ai ñu Yuan kơ, kâo ră anai nao ih Yuan rơkâo, Yuan rơkâo pơ quốc hội. Ñu laĭ, mơi hmâo phao kơtuang, mơi hmâo tih pơr, mơi hmâo kơnong, mơi hmâo djăp lĕ. Pơ djăp pơ, mơi hmâo kơ tih pơr, mơi hmâo sah, mơi thâo hmâo mơnuih djă sah. Mơi glaĭ blah Việt Nam, či brơi ñu ña, mơi glaĭ blah Yuan. Tơdah mơi djai rơma pô hơrơi lĕ, Việt Nam rơngai hă. Či brơi mơi. Quốc tế gật, tah kơ ih tui yơh. Yuan anai, Yuan ña biă lĕ ih ña lĕ ñu ƀơi, ñu biă trưng lĕ ƀơi, mơi lĕ mơi ña tăm ƀơi anai hŏk quốc hội. Ñu ta ña quốc hội, tăm hăk anŭn lĕ quốc hội, đah ƀơi anai ñu ih 28 thŭn ñu mơi čar ñu, ñu lĕ. Kâo lĕ luật sư quốc hội. Kâo yơh rơkâo nhân quyền Việt Nam čang yơh tah čar ƀơi sô lĕ, hăk thâo, hăk ôh thâo lĕ, tơlơi blah bang. Anai kâo čang rơkâo glaĭ pơ kăp rĕnh. Ñu lĕ, tui kâo rơkâo glaĭ phan thiết phan răng. Ñu čam lĕ ñu lĕ. Čam ñu, čam ñu. Ñu čam. 28 thŭn đah ƀơi anai, ñu ngă luật sư quốc hội Mỹ ñu. Ñu lĕ kâo mơtam pơ anai, rơkâo luật nhân quyền của Việt Nam. Ñu mơtam lĕ. Samơ̆ ta, Yuan lĕ chưa có cơ hội, ta ñu dŏ có cơ hội Trump lĕ. Thâo mơ̆n, ta hăng ta, anai kâo ruai klĕk, dua năng ƀuăn ta, wĭt ƀuăn ta. Ñu čang pơ čar Mi anai, hrăm bĕ, ta hăng ñu volunteer, cựu chiến binh, dŏ anŭn ñu brơi ta ngă, cựu chiến binh. Ñu prê čah rơma tơ̆ čô. Ñu lĕ čơmơ̆n. Hrăm yơh anai, hrăm pơtăp gŏn, hrăm bat, hrăm trun klon, hrăm tơpă, hrăm tơhan, hrăm gŏn, rơma tơ̆ čô. Tơdah hmâo cơ hội lĕ dih kơ ñu, lĕ djă tổng thống ñu pơpreh, mơi srăng nao pơ Việt Nam. Ƀing anai nao hlâo. Ñu lĕ. Nao lĕ ngă an ninh, ngă tơhan UN, Liên Hiệp Quốc, ba hlâo. Anŭn kah mơi thâo krăn pơpă plơi čih, pơpă čih kĭt, ya kĭt kĭt mơi thâo. Dah mơi hlâo, khŏp pơ čih nao hlâo. Prê yơh mơ̆ng anai lĕ, rơma tơ̆ čô. Ñu anŭn ñu lĕ, ƀuh ƀă ƀiă dŏ ră anai nao, nao anŭn. Yang tơ ta ƀuh mơ̆n lĕ. Ih thâo mơ̆n, ñu lĕ hrăm gŏn, kâo pơtô anai, pơtô ƀing tơhan hrăm. Hrăm bat lĕ, hrăm kơkuh, hrăm bat, hrăm trun klon, hrăm dơr rơnge, hrăm kru, hrăm đôč ta hrăm. Samơ̆ kruh rơi rơčang kơ rơma tơ̆ čô rơ̆ng pŏk pih nao hrăm quân sự. Mơ̆ng ñu nao hrăm quân sự, čơt ba tơhan, čơt mơ̆ng anŭn, ƀơ̆ng prăk tơhan, ƀơ̆ng tah prăk công ty tơ. Laih anŭn arăng pơmĭn, laih jơ̆ng anŭn ƀu klâo blan biă mă hrăm ƀơ̆ng, hrăm, hrăm dah thâo tăm, hrăm pơblah tăm. Klâo thâo ƀơ̆ng ngă tơhan an ninh Liên Hợp Quốc ba anŭn ƀu nao pơ čar adih. Anŭn lĕ, laih anŭn hơdip, laih anŭn arăng ngă ta kơ. Samơ̆ anai lĕ đấu tranh anai ñu hmâo dua rơh lăn. Sa lĕ tôn giáo, dua lĕ nhân quyền. Tôn giáo, nhân quyền, tự do quốc tế, đơn giản, quốc tế tăm brơi ngă. Ră kâo ñŭn anai dŏ anai. Dŏ anŭn tơm pơklaih čih. Pơklaih kâo čih, kâo kă khĭt ră yơh. Kâo wĭt ñu ngă ƀing čơ̆ng đen ră hiao ră. Čô mă ƀing gih năm hĭ ôh. Ruai ƀing gih năm lĕ čô gih wơ̆t hiu. Čih tơ dŏ tơ thâo ră čôm arăng, arăng khăp ta ƀu čih pih. Čih pih ƀơ̆ng. Tơdah ñu ƀu čang čih ai ƀơi ñu čih trách nhiệm. Anai ta brơi, ta brơi tơlơi kơ čih mơ̆ mơ̆ mă đa lĕ. Đa ruai ruai kơ gih lĕ hlâo hơi cộng sản ñu găn ñu lĕ. Gih ƀu truh nao ta ruai ruai arăng cộng sản ñu găn. Ƀôdah lañ mơ̆, lañ phiăn mơ̆ng Liên Hợp Quốc lĕ brơi anai, dŭm kơ ană cộng sản ñu či găn, ñu thâo anai yơh. Tơdah cộng sản găn năm, ñu găn ih kuñ năm. Anŭn yơh. Anŭn ñu găn ih kuñ, yua anŭn ñu ƀu năm găn, yua cộng đồng ta ƀu anai ƀu lĕ. Lăk anŭn, ih ƀuh mơ̆n, mơ̆n năm, yua tơ̆n, mơ̆n năm, yua tơ̆n, rơi rơi ba, rơi klâo, mơ̆n năm, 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 čuh. Arăng mơi rơi anŭn, rơi arăng hŏk. Čơ̆k mơi, yua tơ̆n, mơi klă. Mă tŏt kơ mă hiu ñu dŏ glaĭ hŏk. Yua kơ bruă ih kuñ tăm kơ mă brin dŏ glaĭ hŏk. Anŭn. Yua mơ̆ng cộng đồng ta lĕ, ră khĕt, ih kâo hrâo mĭ, čô, lĕ kơ, trưởng, đah bơnai Thái Lan ñu nao pơ̆k, Tô Lâm pơ čar Lào dih. Ñu lĕ kâo brơi glaĭ, ih kuñ glaĭ Việt Nam tơdah kâo brơi glaĭ, kâo soh hăng quốc tế, soh hăng luật, Liên Hợp Quốc, ñu lĕ kơ anŭn. Ñu lĕ Tô Lâm ñu anŭn. Luật ñu anŭn ƀing đa, ƀing anai, ƀing đa, ƀing anai, khủng bố, ñu lĕ kơ anŭn lah. Mơi anai kâo tih, pih păng mơi lĕ, mơi đa. Mơi đa, đấu tranh čang pô tơlơi rơngai, mơi pô lŏn. Lĕ anŭn mơi pơhiăp lĕ. Či năm hơ arăng hiăp tơtăt mơ̆n, tui, tui.